kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal dee ran ner malä kɛ nhiam kɛ bendun kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ban ruac banɛ liŋ, an ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ci gaat ti ca kual luny jɔk gua̱a̱th ɛ ca kɛ kual thi̱n ɛ cueer, kɛn cueer tɔ̱tɔ̱ kɛ jäpɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kɛ di yɛn lɛr in kɔn nöŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath di yɛn kɛ cua liŋ ɛ gua̱a̱. Go̱r kɔn ɔ dee lɛr di kɛn ɛ cup rɛy nɛɛni diaal kɛ thok nuɛri. Bi go̱r bi subscribe. Banɛ rɛy ruacdan banɛ lat. Kɛ cäŋ kä 10 kä pay 8, jɛn pay 8 ɛmɛ, ruɔ̱n 2023 ti kɔn thi̱nɛ, kɛ ŋuan läni. Ci gaat da̱ŋ rɛw rɛy gaan 16 tëë ca naŋ ɛ Murleni rɛw wee ri̱t dee duaar ɛn wi̱ni. Nɔmɔ ca lat, gaat 16 ca kɛ naŋ ɛ jäpɛ kɛ tämɛ ci gaat da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ ri̱t thi̱n, ca lat inɔnɔ. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw ca rɔ kual, ɛn gat dee nhiam ɛ gat nyaal, gat dee rɛw dee ɛ gat dhöl, kɛn tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn wä kual gua̱thdan ca gaat 16 ti la nuääri ca kɛ naŋ ɛ jäpɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɔ cikɛ luny jɔk kɛ kɔr kä mëë ca kɛ naŋ ɛ Murleni. Cikɛ cop ɛn tämɛ rɛy wec kɛ jɛn jiɛc la̱t kɛnɛ rɛw läni kä jɛn juɔk ɛ ti kɔn thi̱nɛ. Ca lat ɔ ca gaat ti cop 16 ca kɛ naŋ kɛ jɛ. Naŋ kä kɛ jiɛc la̱t kɛnɛ rɛw läni ɛ Murleni kam dum ni da̱ŋ rɛw kä nyi̱r rɔl ɛn wi̱ni. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw tɔ ca kɛ naŋ kɛ gaat 16 kɛɛl ti ti jɔɔr ɛn tämɛ. Kɛn gaat tin kɔn ci luny jɔk kɛ gaat rɛw, mi nyuuth ni ɣöö ŋot gaat da̱ŋ 14 jɔɔr rɛy gaat tin kɔn tin ca naŋ. Ci lɔc nath cɛ tɛɛth bɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö ca gaat rɛw tɔ̱tɔ̱ ca kɛ jek kiɛ cikɛ luny jɔk kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn kual. Ŋot ɛ bä ŋuɛ̈ni tëë ca gaat guɔ̱ɔ̱r nikɛ cäŋ ëëdan ëë ca gaat ca kɛ naŋ kɛ jɛ, wa ŋot ɛ kɛn kɛn luny jɔk. Ka kɔr jäpɛ kiɛ kɔr Murleni kɛ ɣöö dee kɛn gaat tin ci jäpɛ kɛ naŋ dee kɛn kɛ luɔc jɔk, dee kɛn kɛ luɔc rol nuääri. Nɛmɛ ɛ riɛk mi cuɔr lar in wi̱ni. Ɛn gua̱th ɛmɛ kɛn ŋuɛ̈ni Murle kiɛ ni ti kɔn tin la ji̱ duaar kɛ Murleni tin kɔn la gaat bi na naŋ kä kɛ nyuɔth kɛnɛ la kɛn gaat la kɛn wi̱i̱ a kɔk lo̱c cɛ ɛ business kä kɛn lat ɛmɛ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ mat nuääri mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee nuääri dee kɛ rik kɛ ti dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ te thi̱n kɛ kɔr run ti ŋuan. Go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ guic kɛ jɛ, mi dee riɛk ɛmɛ derɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ci gaat da̱ŋ rɛw cikɛ luny jɔk rɛy nɛɛni ti cop 16 tëë kɔn dee ca naŋ kɛ jiɛc la̱t ɛ Murleni kiɛ jäpɛ. Ɛ jɛ riɛk da̱a̱n ɛn dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ kiɛ kɛ tɛth lɔaacɛ dee kɔn liŋ kɛ ɣöö cikɛ cop kɛ mal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kul cop guäth ni kɔn go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.